Borote kunui liya kai sase. Aboni baguino kai to hepa mano boro ta suka thun. Tei motan boro, tei boro, kai torni not tharo. Kaito ni bustango to panda ango abani bagai kai chon moto chorao gosigo je kai nai bai koro noi seria koro tam siklai koro noi ni bisingo koro santa kaito ei bidi amja ni bai ei abani bagai chunjotano Jepansa umani jorabo chunjotono borokni logetongo ei chin bustango ei kaitorni bustango mothani bustango boro smaitanai Ini kuboyase kotho ani sugayo Nini samungase naikho ani takoyo Ini kuboyase kotho ani sugayo Suci mati manigan hapna selaya Kaito ni hao kamanai ro hapna tuga Tuma khatunai tuma bamanai asa upuru kaino kebo sawi manya Dewai sajisu Hai puru lam soksen Manai de manya Tukhani la